Yo, men, honest to God. Mntase amatispuni ashwagandha abe mabini abe mathathu akeresisi abe mabini abe mathathu because mntasekhaya udukhale uphume imikhunyu sana awukwazi kaloku and kuzafuneka ufumane ashwagandha leyo powder umumatha apha emlonyeni uthobe ngamanzi leyo ke iyakhawuleza uzapha kwimidula iyakhawuleza usebenza because what do you mean into yobana ube nyididi benje ukhalela uJonas ukhalela uJonas siyayihleka thina into kaJonas kule yethu country into kaJonas siyayihleka uthi ubeyinyididi benje because ireason yoba siyihleka abantu is because almost wonke umuntu uyarelate almost wonke umuntu uyazibona but wena wayukhala mntase fanele uyahleka thina sihleka sahleka saphumela na kwi-polygamist review la review yomtshito le yenziwe i-House of Daniels sahleka saphumela nalapho oko sihleka yava mntasekhaya awuzukwazi uba yinyididi ube nje laqa uthi spoon mumathe laqa